Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, allazi ahallan nikah wa harramas sifah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Sè kaulâ hormatè, kaulâ ta'zimin, Al-Mukarram Kiai Ahsin Ahsanakallah sareng Kiai Muslihin, bân dâ' sadhâjâ para kiai sè dhân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong, hadirin para undangan, para tatangghâ sè kaulâ hormatè, adi'-adi' jama'ah hadrah I'anatut Thalibin sareng Sohibul Hajah Bapak Yusuf sakaluwarga. Alhamdulillah, kaulâ sareng panjhennengngan hadir nyaksè'è prosesi akdun nikah tarètan Muhammad Tuba ollè orèng binè' anyama Selvi Nafsika kalabân mas kabin obâng 100.000 rupiah èbâjâr kontan. Cè' modâna. Padahal yang ghuya terros. Moghâ-moghâ parsaksèyan bân du'ana panjhennengngan dhâddhi lantaran kamantan ka'ènto èparèngè tekka hajat dhunnya akhèrat. Katoronan pottra-pottrè solihin solihat, barokah parnikahanna, pottra-pottrèna, èlmona, rejhekkèna, bân kahidupanna. Kaulâ sareng panjhennengngan, khusussa Bapak Yusuf sakaluwarga, moghâ-moghâ èparèngè lanjhâng omor fi thaatillah, kajembhârân atè tor jembhâr rejhekkè. Sadhâjâ biaya sè èpakalowar, moghâ-moghâ dhuli ghântè'è kalabân ghântè sè bânnya' tor barokah. Amin, ya rabbal alamin. Para rabu, bânnya' sè akarèntèk. Moghâ-moghâ ta' abit ceramah rèya. Kaulâ ghun atanya ka panjhennengngan, pong-pong apolong. Arapa orèng binè' ma' paju? Ta' nyaot. Anapa orèng binè' ma' paju? Ta' nyaot. Bâdâ sè ngoca', "Pola nyaman." Ngoca' ghâjâ. Orèng binè' paju. Orèng binè' èkendhâ'in bân orèng lakè'. Orèng binè' èkabin bân orèng lakè'. Polana napa? Polana empa'. Partama, polana bhândhâna. Nomer duwâ', polana raddhinna. Nomer tello', polana nasabbhâ katoronanna, bân nomer empa', polana aghâmana. Arapa bâ'na Muhammad Tuba ma' endâ' ka Silvi? Iyâ polana aghâmana, pondhughân. Dhâddhi orèng akabin nèka, orèng lakè' endâ' ka orèng binè' polana, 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 polana. Arapa bâ'na ma' akabin bi' Siti, polana soghi? Bâdâ ta' bâdâ? Arapa bâ'na ma' akabin bi' Desi, iyâ polana raddhin. Ma' akabin bân Silvi bâ'na Muhammad Tuba, iyâ polana aghâmana. Para rabu sè kaulâ hormatè, mangkèn nèka bânnya' orèng lakè' terro andi' binè' ana'na rèng soghi. Arapa? Iyâ polana nyarè pèssè rèpot, matadâ' ghâmpang. Pokokna sè pentèng ko' ollè ana'na rèng soghi. Mon parlo, bapa'na la towa. Kèra-kèra 2 taon matè. Ghânèka nyaman bânnè orèng lakè' biyasa, orèng lakè' rampok. Coma ta' sakonè', orèng lakè' nèka terro orèng binè' sè raddhin, èngghi napa èngghi? Ngacong, sè terro binè jhubâ' ngacong. Tadâ'. Ontong Pangèran nèka adil. Mon pangaterrona rèng lakè' terro binè raddhin, ètorotè kabbhi, sè jhubâ' èkala'a sapa pas? Èngghi napa èngghi? Coma orèng nèka akabin mon targetta nèka orèng soghi. Ana'na rèng soghi, ghun marè qabiltu siap dhâddhi panglako, siap dhâddhi babu. Biyasana ana'na rèng soghi rèya manja. Èngghi napa èngghi? Napa polè ta' mondhuk, paya dhâddhi rèng lakè', makè songotta, enga' towan taghur, kencop, Pa', nèka. Ghun marè qabiltu siap dhâddhi panglako, siap dhâddhi kot-sarkot. "Mas!" "Apa, Lè'?" "Ka pasar." "Iyâ, Lè', mangkat ka pasar." Dâteng dâri pasar, "Mas!" "Apa?" "Polong ghedhâng." "Iyâ, Lè', molong ghedhâng." "Mas!" "Apa?" "Ka tegghâl." Dhu paya kerja ya'-paya'an, bân dâna ta' ngèbâ apa, jâ'. Ngèbâ salebbâr, ghun. Kèng akoto' èssèna sè penting. Orèng lakè' mon pon sanèka, odi' sakalèyan neng dhunnya, masa' sangsara dhâddhi kot-sarkot. Ternyata orèng lakè' mon target terro binè ana'na rèng soghi korang teppa'. Sè nomer duwâ', kabbhi terro andi' binè raddhin. Mangkèn jâwâb pakompak, empèyan nèka terro andi' binè sè serra' napa sè terapas? Ayo jâwâb. Sè serra' napa sè terapas? Sè serra', alhamdulillah, jhâ' bâ-obâ, yâ. Jhâ' bâ-obâ. Serra' nèka ta' abidan. Omor 18 taon, raddhin, napa? Raddhin nèka ta' serra', ta' abit. Omor 18 taon, raddhin. 20 taon, raddhin. 30 taon, cokkak raddhin apa? Lowang saparapat. 40 taon, karè saparo. 50 taon, karè saparapat. Adâ'. Dhâddhi, empèyan mon nyarè sè serra', jhâ' nyarè sè raddhin, nyarè sè jhubâ'. 18 taon, jhubâ'. 20 taon, yâ jhubâ'. 25 taon, jhân jhubâ'. 18 taon, apa 30 taon? Maso' 50 taon, sè ngabâs sengka. Din-dâdin ta' nyander. Dhâddhi, empèyan nyarè sè serra' napa sè terapas? Aobâ. Ah, terapas bhâi la, yâ. Raddhin nèka ta' serra'. Ghân marongo' èlang raddhin. Orèng raddhin marongo' sorowa kaca, ta' lebur sakalè. Matana mèra modâ, èlongnga mo'-termo'an. Mèro' kalowar sakonè'. Èlang raddhinna. Sè raddhin mon marongo' rèya èlang raddhinna, apa polè? Sampèyan dhibi' sè nerrossaghi. Cangkolang para rabu. Sè nomer tello', engko' terro abinèya pottrana tokoh masyarakat otabâ ana'na pejabat, abâ mon ta' mondhuk, Pa', paya. Dhi', apa, Mas? Engko' ghibâ'aghi bhiddhâng, bâbâ'na ma' nyerongko', engko' rè ana'na sapa, yâ, lho, nèka. Maka sè pas nèka empèyan usaha nyarè orèng binè' sè dzatid din, sè ngamallaghi aghâma. Pondhughân, andi' aghâma. Anapa orèng binè' mon ngamallaghi aghâma, soghi dâteng. Raddhin dâteng, aghâbây nasab bhâghus. Anapa ma' soghi dâteng? Karna orèng binè' mon ngamallaghi aghâma, bisa carana bâlânjhâ. Èbâlânjhâ, èberri' bâlânjhâ 50.000, alhamdulillah, bâdâ karèn 10.000, èsabâ'. Èberri' 40.000, alhamdulillah, bâdâ karèn 5.000, èsabâ'. Èberri' bâlânjhâ 30.000, bâdâ karèn 5.000, èsabâ'. Terros onèng situasi. Mungkin sèttong sa'at empèyan apes, "Dhi', saporana, Dhi'." "Anapa, Mas?" "1.000, Dhi'." "Saporana 1.000." "Mas, tèghâr, Mas, ta' napa. Bâlânjhâ karèn bâri' du malem nabi ghulâ èpapolong, cokop, Mas. Pokokna sè pentèng empèyan sehat. Ma' dhâddhi ghun 1.000, makè ta' èberri' sakalè ta' napa, sè pentèng bâdâ sè èjhulluwaghi, ètampanè bi' ghulâ, Mas." Ma' ghellâ'. Pokokna bâdâ sè èjhulluwaghi. Makè pèssèna bânnya' mon tadâ' sè èjhulluwaghi, nèka ta' nyaman nèka. Ya Allah. Berarti bisa ngator bâlânjhâ soghi. Mangkèn nèka bânnya' rèng binè' sè, masya Allah, terapas èngghi napa èngghi. Tapè bânnè rèng kanjâ, bânnè rèng kassa'. Sè nomer duwâ', raddhin dâteng. Orèng binè' mon ngamallaghi aghâma, raddhin dâteng. Anapa? Cangkolang. Sè lakè' minimal tello' èjâgâ. Pertama, èjâgâ ma'rèpatta. Sè nomer duwâ', èjâgâ èlongnga. Sè nomer tello', èjâgâ kopèngnga. Kopèngnga sè lakè'. Maksoddhâ dâ' remma, ajâgâ ma'rèpatta sè lakè', è adâ'na sè lakè' adhândhân. Ah, asyik. Mangkèn bânnya' è adâ'na sè lakè' bet-salèrbet. Mon tara jhâlânan, masya Allah, adhândhân sè lakè' ngabi' roko' duwâ' ta' marè. Bâdâ ta' bâdâ? Binèna sapa? Nèka para rabu. Dhâddhi è adâ'na sè lakè' adhândhân. Bânnè mon tara jhâlânan. Nah, polè tara jhâlânan binèna bân adhândhân pas nompa' beca', bâ mèsem beca'an asyik, arèya. Maka bella beca' nèka ngeddhi tengngenna. Molaè dâri Majâng sampè' Probolinggo, sampèyan nompa' beca', abbella nèka seragam. Ter, ter, ter. Mesti sanèka. Arapa? Binèna orèng raddhin bâdâ è adâ'. Ter. È adâ'na sè lakè' tercet. Nèka. Cangkolang. Sè nomer duwâ', ajâgâ èlongnga sè lakè'. Karna èlongnga orèng lakè' nodâli nèka èlong nasib. Entar ka kandhâng bâu calattong, nasib, èngghi napa èngghi? Entar ka tegghâl bâu sèngon, bâu karato', bâu komak, nasib. Entar ka pasar bâu amis, molè bâu ro'om, asyik. Nah, nèka. Sè rèpot, è kandhâng nasib, è tegghâl nasib, ka pasar nasib, masya Allah, molè bânnè bâu nya' ro'om, bâu nya' gas. Obâ nasib malolo. Ajâgâ èlongnga sè lakè'. Sè nomer tello', minimal bisa ajâgâ kopèngnga sè lakè'. Mon omong bân sè lakè' nèka ta' nyerrang apan. Bâdâ napa enten rèng binè' nyerrang apan? Bâdâ. Binèna sapa? Mon èomongè sè lakè' nèka volume suara lebih rendah. Dhi' ka'ènto, dhi' ka'ènto, dhi' ka'ènto. Seggher ngèdingngaghi. Dhi' ka'ènto, masya Allah, cellep atè. Dhi' ka'ènto, dhi' ka'ènto. Apa bânnè ghun dhi' bisa maodhi' pas nèka. Ma' ghellâ' sampèyan. Mon pas bâdâ orèng binè', dhi', abbhu, palan. Sè lakè' ghi' ta' omor 50 taon dijamin kopok, pon. Ma' kopok, Mas. Ya, serangap malolo bi' bân. Abâssaghi orèng lakè' sè kopok, biyasana sè binè' nèka nyerrang apan. Bâdâ napa enten? Nah, binèna sapa, ya? Nah, pon. Sè nomer tello', cangkolang, orèng binè' mon ngamallaghi aghâma, aghâbây nasab bhâghus. Maka Ghustè Nabbhi adhâbu, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Orèng binè' èkabin bân orèng lakè' li arba'in, polana empa', li maliha, polana dhunnyana, wa li jamaliha, bân polana raddhinna, wa li nasabiha, bân polana katoronanna, wa li diniha, bân polana aghâmana. Coma pas bâdâ ghâris, "Fadhfar bidzatid din," maka mèlè bân orèng binè' sè ngamallaghi aghâma. Mon bâ'na ta' mèlè orèng binè' sè ngamallaghi aghâma, taribat yadak, tanangnga bâ'na kotor, rèpot bâ'na. Moghâ-moghâ kamantan nèka tamaso' orèng binè' sè ngamallaghi aghâma. Ma'lè pangaro, pangarona dâ' remma, soghi dâteng, raddhin noro' bunte' bân aghâbây nasab bhâghus. Para rabu saka'ènto sè terakhir, kaulâ kenang-kenangan pantun ka kamantan nèka. Kata siapa santri tidak pandai? Wong di pondok belajar bersama. Kata siapa Mas Tuba tidak gemetar melihat Mbak Selfie mempesona? Nah. Kata siapa tidak gerimis, wong di depan rumah tanahnya basah. Kata siapa Mbak Silvi tidak meringis memandang Mas Tuba orangnya gagah. Sè terakhir, dâ' ka Mastuba, Mbak Silvi nèka jhâ' ghun kalèburi, tapè kanèserrè. Mon ghun lèbur malolo tadâ' nèserra, iyâ mon ghi' langsing lèbur, mon la langsing èlang. Iyâ mon ghi' tanyang lèbur, mon la kèro'. Maka kodhu lèbur bhâbhâreng bi' nèser. Ca'na bhâsa Al-Qur'an, mawaddah warahmah èsingkat dhâddhi mawar. Mawaddatau warahmah. Berarti lèbur bân nèser. Lèbur bân nèser perpaduan sè dhâddhi nyama cinta. Kama qalat Elvi Sukaesih, "Bunga mawar merah suatu tanda." Nah, cinta nèka perpaduan mawaddah bân rahmah ècellot mawar. Bhâsa Inggris lèbur bân nèser. Ca'na rèng Madhurâ, ngènom lèbur è tengnga arè, mano' poter è dâlem pettè. Mon lèbur nèng saarè, tapè mon nèser sampè'. Hadza minni wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.